Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi nant'à RCFM È campà quì in u Cerviunincu, ultima tappa in cantu è in musica, simu oghje sopra u paese di Cervioni, cù un usteriaghju, agricultore è cantadore, Petru Santu Guelfucci. RCFM, È campà quì. Quì ci truvemu à u Furnellu. U Furnellu hè un locu familiare, sta casa chì era una ruina, quandu l'aghju recuperata, è pianu pianu, cù u tempu, ci aghju travagliatu è l'aghju rifatta à novu. In un primu tempu a vechja casa è dopu aghju fattu un appicciu, per pudè ci fà a mo osteria chì hà apertu annu di marzu. Hè a seconda stagione ch'o facciu è si passa piuttostu bè. Vulia fà un locu familiare, un locu induve a ghjente si trova appena cum'è in casa soia, è pensu chì l'affare hè riesciutu, i ritorni sò piuttostu boni. È mamma chì hè cerviuninca, a famiglia Graziani, è eiu ci aghju passatu a mo ghjuventù, sò statu in scola quì, sò statu à u primariu, à u cullegiu, è quì, è ci aghju a maiò parte di i mo amichi è una bella partita di a mo famiglia. Dunque, ci aghju sempre avutu u core trà Sermanu è Cervioni. Oghje Sermanu ci collu menu, ma a mo vita avà hè piuttostu quindi. Allora, aprimu in fin di settimana, è roba, femu à manghjà roba corsa, roba casana. Hè un menù unicu, è nant'à riservazione. È roba di lucale è dinù di a mo spluttazione. Aghju fattu a mo sciarcuteria, avà aghju pigliatu un pocu di vacche per a carne, facciu u mo ortu, aghju sempre l'ape, facciu u mo mele è cogliu e mo nuciole. Avà aghju parechji prugetti, quì aghju piantatu appena di vigna sottu à a terrazza quì, per più tardi fà appena d'uva di tavula è appena di vinu. È dopu più tardi ci hè un altru prugettu, quì sopra à Niverra ci hè un picculu castagnetu anzianu è vulerebbe rimette in statu per pudè fà appena di farina dinù. Ah, quì ci campemu, si canta, si manghja, si beie è si canta. Cusì hè appena tutta a mo vita, quindi, trà a passione di l'agricultura è di a terra è dinù quella di u cantu, cusì ghjunghjimu à fà appena tuttu in u listessu locu. À i prugetti, digià mi piacerebbe à fà un dischettu novu, e canzone ci sò, ci hè qualchì musica da tornà à fà è mette tuttu in ordine. È dopu ci hè st'inguernu, u mese di ferraghju, emu à fà un cuncertu omagiu à u mo babbu cù un orchestru sinfonicu di 50 musicanti chì anu à vene da u cuntinente, cù e canzone di u babbu, cun Fabrice Andreani, cun Fanuto Racinte è Jean Castelli, chì m'anu à accumpagnà. È seranu di ferraghju, u 18 in Aiacciu, à l'Empire, u 19 è 20 in Biguglia, è u 21 in Portivechju. Allora, canteraghju Trà muntagna è marina, postu chì ci simu quì è ci si stà bè. Trà muntagna è marina, ci aghju le mio passione, millaie di meraviglie è sulane di canzone. Ci aghju immensi silenzii, malincunia dinù, è i chjassi muntagnoli chì si ne vanu à l'insù. Muraglioni testimoni d'un passatu gluriosu, tagliati in una sciappa ritta è spavintosa. Ci aghju un mondu di dulcezza, di serenu è pace, cantu di surgente di u ventu asgiu. I machjoni lucicanti, timperati di bumbulina, è cavallate sceme di l'immensità turchina. Ci aghju l'ànsciu trascallatu di l'estate infiarate, inguernu di neve bianche, per e sere insanicciate. Un'emuzione prufonda à u sbuccià di u ghjornu, un timore sicretu quand'hè bughju à l'intornu. Ci aghju l'ochji di i mei per fighji à vede dumane, un ortu di puesie è chjose postaranu. Ci aghju tutta a mio vita è forse ancu l'amore, ci aghju tante è tante cose, per u sempre in u mio core, per u sempre in u mio core. Eccu, ghjè cù a voce di Petru Santu Guelfucci chì si compie È campà quì ind'u Cerviunincu. À ringrazià vi à tutte è à tutti è à prestu. RCFM, È campà quì.